Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa tau faateletelegese lava se manatu ona o tulaga foi e masani ai, tau vaavaai lava ma tau faalogologo, aemaise foi o tu ma aga masani o le tatou nonofo ai i totonu o osigānuu. Ia pei o matua e faatalitali lava se i maea tootoo o le au tulatoa o le tatou atunuu. Ia o fea lava e faalele i ai, e i ai foi le agaga e faapena. Ae talu ai ona o lea ua matau atu ne i meaane ua faapea ua le faia so matou leo, ia matou te le lavea i le Komiti Tupe. E muamua ai ona ou momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua mafai ona tuuina mai ou te tulai atu ai foi aua se leo o lenei itumalo o Faleata aua le Tala Faatatau o le Tupe. Ia, ou te lagona e le toe, ou te le toe taia le ulupapa, ia pe ou te toe ta foi le ofeloa, ua uma ona e fana le ū i le lagi i le itula ua sola i le malama ua tuanai, aua foi le va fesootai ma le Atua ina ia silasila alofa mai i faamoemoega o le Palemene. Ua uma foi ona asa e sa uluai saunoa le gasu o le taeao aua paia ma mamalu o Samoa e le gata i Samoa nei ae faapea foi i le tatou motu i Sasae. Ou te talitonu la, ia o le a piiama atu loa se leo aua e le toe faoa ai paia ma mamalu o le tatou atunuu i le faafogafoga mai i lenei vaega o le afiafi. Ou te talitonu foi o le matou itumalo, o le itumalo e faigofie ona upu. Pe ou te oo i ai pe leai, ia o lea ua outou matau faafofoga foi, na o Vaimoso lava ma Lepea. Ia o le fetalaiga ia Une, ia o la e faafogafoga mai, pe ou te oo i paia, ia o lea lava e matau o Une lava ma Manuleleua ma o la aiga. Ia a tuu mai foi i Lepea, o Faumuina ma lona aiga. O lea ou te faapea atu ai, tapuai maia lo tatou itumalo, aemaise le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i le au ositaulaga, e le gata i Vaimoso ma Lepea, ae faapea foi tua o Lepea ma Vaitagutu ma tua o Vaiala, o lo o ee ma papaaao ai le paia o le aufaigaluega a le Atua. Ae tainane tupu ma ee ma le aufai taulaulu a le atunuu, ma failauga totofi, tootoosina ma tootoouli o Samoa ua potopoto mai lava i tumutumu mauga seia oo i se tasi aupito itiiti o lo o i lenei itumalo. E pei foi ona silafia, o lenei itumalo o se tasi o itumalo toatele i le faitau aofai o le itumalo e pei ona silafia. Ae ou te lagona le loto faafetai i le avanoa ua mafai ona maua se i tuu atu ai sina faamatalaga aua le Tala o le Tupe. Ae ou te le i oo i le Tala o le Tupe, ua ou manatua lava le lauga a se tasi o faifeau, masalo o le 50 tausaga talu ai. Sa ou faalogologo ai i le lauga a le faifeau, e oo mai lava i le taimi lenei, ou te manatua pea i lou loto. Fai mai le lauga a le faifeau, o le Tusi Paia o le faata a le Atua. O le faata a le Atua. O le ala lea ua ou faatauaina ai ia lea lauga, ona ou te talitonu o tatou o sui usufono mamalu o le Palemene a Samoa, o le mea lea na faatauto ai tatou, na faatauto i le faata a le Atua. O le uiga o le faamatalaga i le faatomuaga o le lauga a le faifeau ou te manatua pea, e malama ae loa le taeao, o le mea muamua lava lea e manao le tagata e fia vaai i ai o le faata. O taimi e le i i ai ni tatou telefoni, pe tasi lava le telefoni a le itumalo pe tasi le telefoni a le nuu. Ae fai mai le faatomuaga o le lauga a le faifeau, e te muamua ae maleifua mai i le taeao e fia tilotilo i le faata. Se i e vaavaai pe faapefea ou foliga, ae pe faapefea ou laei. E te le i tuua foi lou maota ma lou lao, o le mea mulimuli lava e le tatau ona e vaavaai i ai. E te fia vaavaai i le faata po o faapefea ou foliga, ae faapefea ou laei. Peiseai foi lele e faamatala mai e le faata le mea la e tatau ona faasao, ina ia atoatoa ai lou tuua o le fale, pe atoatoa ai lou tagata. O le auga atoa o le lauga a le faifeau lea e manatua ai lou loto, so o se mea lava i le olaga, e tau mai e le Tusi Paia le sao ma le sese. O lona uiga, o le mea aupito sili lea ona taua, o le a ou le alu lea i lou aiga ma le Tusi Paia, o la e i ai le isi au Tusi Paia i le fale, ae ou te nofo pea ma le Tusi Paia ona ua tau i lou mafaufau, o mea uma e fai i totonu o le Palemene lenei, saunoaga ma fetalaiga, o la e faasaga mai le faata a le Atua. O la e faasaga mai le faata a le Atua po o tatou faataunuuina lo tatou valaauina e tusa ma le Tulafono, e tusa ma le finagalo o le Atua. Aua o le Faavae o le Malo, e faavae i tu, aganuu, Tulafono ma le faakerisiano. O le mea aupito sili lea ona taua. O le ala foi lea e lagona ai i ou loto, o a lafoga e fai i inei, e tanu ai lava i inei. Aisea? E le tau manaomia se faamasino po o ai e sao a o ai e sese. A la e faasaga mai le faata a le Atua e faia le faamasinoga o tatou. Ou see mai i le tulaga o le Tala o le Tupe, ae ou te le i oo atu i nisi vaega, faafetai tele lava. Ou te momoli lau faafetai i le Minisita o Tupe, e le o se galuega faigofie, aemaise o le aufaigaluega sa fale ma latou feagai ma le iloiloina o le galuega e mamafa. Ae a ou vaavaai atu i le Tala o le Tupe, ua ova atu i le piliona, manaia. Ae ou te fesili lava au i lou mafaufau, a piliona pe $5 piliona e filemu ai le atunuu? E filemu ai Samoa pe a $10 piliona se Tala o le Tupe? E tatau ona o faatasi le matagofie o le Tala o le Tupe ma le maua e le tatou atunuu o Samoa le filemu. Ou te faafetai i lau Afioga faapalepale. Faafetai foi i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta aemaise o Minisita Lagolago i le tulai mai foi i lenei taimi e sui lava faiga ae tumau faavae. E fesuisuiai faigamalo, e le gata i le tulai mai foi o le Afioga i le Palemia ia Laaulialemalietoa, o lea foi sa tulai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faapea foi le Afioga i le Sao Faapito, e ave i ai le faaaloalo. O lea ua e seei mai lau Afioga i le Palemia, e momoli lau faafetai, faafetai le faamoemoe. Ona ou see mai lea i le tulaga o le fia faia o se manatu o le itumalo i Matagaluega. Matagaluega o Aoga, sa ou maua atu i isi sui usufono o talanoa i le tulaga o telefoni. O le tele ia o le popolega o au lava ia. O le popolega lea ou te vaai atu i ai, talofa e i lo tatou atunuu. Se i silasila ane lava lau Afioga i le Minisita, pe le mafai ona faataga pe a na o tamaiti aoga o la e ua o i le Iunivesite e faaaogaina telefoni aua o la ua matua lo latou soifua. A o le faaaogaina o le telefoni i nei ona po, ou te iloa e 4 tausaga, 5 tausaga ua iloa faitau upu la e i le telefoni. O le upu moni lava, talofa e, talofa e i lo tatou atunuu, ua mou le gagana. Ua le o se gagana lea a Samoa, a o lea o le a vaavaai ma aoao ai a tatou fanau. E fiu e toe taumafai e tape le mea lea, a ua tupu olaola i mafaufau o tamaiti. E faanoanoa ia i le taua, e taua le social media ma le facebook, a o lona faaaogaina, talofa e. Ua oo lava i le tulaga o lau au vaavaai i ai i le tagata na faia i foliga o le Atua. O le mea e faaeteete i ai le tagata. Ae peiseai ua faasagatau le atamai o le tagata i le mea na faia e le Atua. Faatoa vaai atu isi mea, o foliga o le tagata ae vaai i manu, tulou lava le gagana. Ia pe lima ma vae i tagata, ae foliga i solofanua, tulou, pe foliga i meaola. Ua afaina le foafoaga paia a le Atua ona o le tagata, tulou lava le gagana. E i ai tagata tulou lava, e i ai le faiai ae le faaaogaina. Foi mai ia te au lau upu, ae tatau ona ou tautala atu, leaga o lea e maua lou avanoa. O tatou uma lava nei tatou te le fia vaavaai i se uso a si ota tama po o se isi o lota aiga. Aua a tala le gafa o le atunuu, a le feiloai i ulugafa, e feiloai i vaegafa pe feiloai i iugafa. E uma ane lava, tatou te aiga. O le mea lea e tau lava ina tuu atu faapena, e le o ia te au se malosi, aua ana faapea o ia te au se malosi, semeamanu ua fai atu, tuu ia se 3 masina po o se 6 masina e aua ai ne i toe faia ni facebook ma ni internet ina ia tau foia ai le faafitauli lea, a o lena e i ina i le uta a le faimea. O le tulaga i le Matagaluega o Faamasinoga, e momoli lau faafetai i le Afioga i le Minisita. O le manaia o le mea lea ua toe faalelei ai maota o le Faamasinoga, ua leva ona faaletonu. Sa popole lava ne i te i ua mea ane ua pau ane le faaalo aafia ai nisi o e o lo o autovaa atu i le Faamasinoga i a latou mataupu, ia ona tele loa lea o le isi faafitauli. Ae faafetai o lea ua faatino le faaleleiga. O le tulaga i le mea lea ua agai i le fausiaina o le maota faamasino i Savaii, manaia. Faafetai i le faigamalo, ua leva ona vaai i le le lelei o le fale faamasino i Savaii, aemaise o maota e afifio ai alii ma tamaitai faamasino, ae sa mafaufau po o afea se aso. Ae pau lava ia o lau vaavaai i ai i le Tala o le Tupe, manaia pe a paketi ai le tulaga o le maota faamasino i lona tau atoa, pe o le a le mea e le tuu i ai ma se vaegatupe i lona toe faaleleia. Aua e mautinoa e uma le 5 tausaga po o se vaega faapena, a o la e ua amata ona faaletonu, a o la e sa i ai se vaegatupe sa tuu i ai e tapa ai, aua a faapea o le tulaga lea, o lona uiga seiloga foi e faatali i le isi Tala o le Tupe. Ae na o fautuaga e avatu faapena, pe lelei le silasila i ai pe le gata i le paketi o le maota faamasino, ae tuu i ai se vaegatupe faatatau i le repair work foi lele o le galuega toe faaleleia pe a faapea e i ai ni faaletonu mulimuli ane. O le tulaga i le Matagaluega a le EPC i le Minisita e fitoitonu i le Matagaluega, ou te faafetai o lea sa tautalagia e le isi sui usufono mamalu le tulaga lea o faafitauli i le mea lea o le taina o laau. Ae ou te faafetai i le vave ona tali mai o le EPC ona na i ai le niu i totonu o le aai o matou, a o la e tautau ai launiu i uaea moli. Ou te iloa e le mafai e se atamai o se tagata ona faia lena mea. Ona faafesootai loa lea o le EPC pe mafai ona o atu e tuu i lalo, tulou le gagana, ina ia aveese ae se i… ina ia saogalemu. O le faamatalaga e fia fai atu o le faafetai, e le i leva lava ona fesootai ae taunuu atu. Fai lava a latou meafaigaluega e ave i lalo ma poipoi faalelei ma toe fai faalelei, ia saogalemu. E le gata ina saogalemu uaea ua leai ni faafitauli e matusi ai uaea ma tele ai foi isi galuega, a ua saogalemu ai foi ma le ola o se isi. Aua e mautinoa pe lavea atu le launiu i se taavale apo mai le uila ia uma ai le soifua. O lona uiga e i ai lava taimi e oo mai ai faafitauli e fano ai le soifua, o le faatamala o tatou ma le taumafai e fai le galuega e le oo i ai se malamalama. O le mea la lena ou te faafetai ai i le galuega a le EPC e tusa ai ma le galuega sa faatino. Na pau lava lea o lau talosaga i le EPC, ona e i ai le pa lea e i gauta o matou i Tuaefu, e ui ai le auala faaaoga e le EPC toe faaaoga e le vai. Sa ou faatonuina la le Pulenuu e fesootai i ai, o la e i uta i mea e faaaoga e le EPC ma le vai, a o le faitotoa lea e tu i luma, o la e tu i le fanua o le aiga o matou. A ua o atu la le EPC fau e latou le faitotoa ma o ma le ki, a ua faigata i tagata o le matou nuu ona o atu i totonu. Ia, e tatau ona silasila ane, aumai le spare key o lea e i ai tagata o le nuu. Ia ma o fanua la, o fanua o Faumuina, e le o ni fanua o le Malo le pito i luma. O la e faaaoga e le Malo totonu, a o le auala lea, o le auala e faaaoga e tagata e gasolo atu ai i o latou fanua. Ia sa tau i ai lava isi faiga e manatu faapea, a o lau tala e fai, e le faapena ona fai, fai le va fealoaloai lelei, talia pea se i faailoa i ai, aumai le ki o le fanua o le fanua o tatou. A omai la e fia faaaoga, ia ona faanoi lelei lea e latou te o e faaaoga le tulaga faapena e maua ai le va fealoaloai lelei. Aua o tatou lava ia, a tatou o i le va fealoaloai ma le tatou va tafatafa, ou te iloa e leai lava se mea o le a faigata ai. See mai lea i le tulaga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, o lau vaai tailo i ai i lau vaai i le paketi ou te le i faia se paketi. E pei lava ou te iloa e le matua atoatoa se… e manaomia se isi tupe tele e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ona a ou vaavaai atu i le tupe lea e tatau ona totogi i fualaau ia, o lona uiga e aveese loa le tupe tele lena, tele foi le manaomia o se isi tupe e toe faalelei ai isi vaega o le tulaga lea i le soifua maloloina. E oo lava i falemai, na ou alu ai i le isi aso i le mea lea e i ai le fale taooto i mai, o le vevela ia. O le vevela ia o totonu e manaomia le malulu. O lona uiga e tele mea e fia faaleleia. Afai la e sao lau matau, ia e toe silasila i ai lau Afioga i le Minisita o Tupe. O le matou ia galuega, o le galuega fesoasoani, o le galuega tuualalo, ae le o ia matou se malosiaga e faatino ai. Pau lava le mea o le fesoasoani atu i le Tala o le Tupe ina ia tupu mai ni pefea, a o lena sa i ai lo matou sao. O le tulaga i le Matagaluega o Faatoaga i lau Afioga i le Minisita, manaia ia pe ana faapea e toe maua isi mea ia sa fai i aso ia e fai mea ia o le cocoa suspension loan, mea faapena pe a faapea e le lava le faasoa e mafai ona tau tulei o tatou tagata. E moni le saunoaga a le sui usufono mamalu lea mai Faasaleleaga 2, ua toatele o tatou lea ua malaga i fafo, ae toatele foi o tagata lea e i inei e ola faapaipai. Ua manaia le poloketi lea ua faasoa, ae talosia ia le avea ma avanoa e faaaoga ai le tupe i le mea sese, ae le faia le mea lea e manaomia e le Malo. E pei o le tulaga lena ma le tulaga o le tatou Export Authority. E manaia pe a faamalamalama atili mai i itumalo aemaise le tulaga lea o Fono Faavae, ina ia mafai ona faamalosi ai tagata. E pei lava lea o se aufaigaluega foi lele e o i fafo pe a maua ni nai tagata faigaluega lava ia e faapena i totonu o itumalo, a o lea e maua ni o latou totogi lelei, aua e leai foi se aoga o le tele o le tupe ae uma ane e leai se mea e faatino ina ia toe… O le tulaga lea e pei ona i ai e tatau ona fai pei o se tulaga o se pisinisi ina ia aumai le tupe e faagaoioi ina ia mafai ona toe maua mai le tupe e toe faatino ai isi galuega. O le tulaga i le Matagaluega lea o Turisi, ia, sa ou talosaga foi i le Afioga i le Minisita ona ua leva ona pasi le tupe, aua e tasi lava le mataaga i lenei itumalo i Papaseea, a o le saunoaga a le Minisita e faatali. Ia o au ia ou te va onosai, fai mai e maua loa le pasi loa le paketi lenei, ia ona maua atu loa lea. A o la e le gata o le faalauiloa i turisi, ae tatau foi ona faailoa tu ma aganuu. Aua o isi taimi a fia omai foi lele e agai mai tai le aai, e tuu lava i ai le avanoa, ae omai foi lele se i vaavaai i tu ma aga faa-Samoa. Ia mafai foi ona tau fai ni nai faatoaga, aua e le faapea na ona o atu o turisi e vaavaai i le vaitafe pe tulou, ma o e faamalu ai, ona toe foi mai lea. E tatau ona ave foi i se isi mea, e fia matamata foi turisi po o i ai ni maumaga, ia po o i ai ni faatoaga i ni nai togalaau aina, ia po o ni galuega fai foi a tina e fia matamata ai turisi. Aua ou te iloa o turisi e tatau ona fia iloa isi mea lea e tutupu i le tatou atunuu. Ae le faapea na o le o lava e matamata i matafaga ma matamata i faletalimalo, ae tatau ona faatosina mai i se isi auala ina ia omai ai tagata. E pei o le mea lea na taua e le Afioga i le Palemia, fai ni events foi lea i taimi ia o le teuila ma le taimi o le Kerisimasi ina ia mafai ona gasolo mai tagata aua o le tatou faamoemoega lena. E le faapea o tatou o se atunuu e eli ai ni auro ma ni penina, a o le tulaga lena e manaomia ina ia faatosina mai tagata. Ou talanoa i le tulaga lea a o i ai i le tulaga lea o turisi, ia, e manaomia le tulaga o le faaleleia o le tulaga o amio a tagata, aemaise le pulega mamalu a alii ma faipule. Aua a faalogologo mai atunuu i fafo e saogalemu lo latou soifua i tulaga o pulega mamalu a alii ma faipule, e fia omai foi tagata. Ae a faapea e faafofoga mai pe faalogologo mai tagata ia e fia agai mai i Samoa e le o se nofoaga saogalemu, o lona uiga e leai foi se isi e fia sau. O le mea la lena e tatau foi ona fesoasoani malosi le pulega a alii ma faipule ina ia faamalosia ai mea e faatosina mai tagata ina ia avea Samoa ina ia tumau le mea lea e masani ona i ai Samoa, o Samoa o le penina o le Vasa Pasefika, ina ia mafai ona faatosina mai nisi tagata e omai e fai ma tatou uo ma fai ma nisi tatou te masani e fesoasoani ia tatou. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o Leoleo. Faafetai i le galuega fai a leoleo. O le mea lea na saunoa ai le Palemia, na ou vaai loa i ai i le mea lena ua faaaoga e le tagata le laau malosi. Kamupani po o le a, siaki pea i o i le uafu ina ia mautinoa po o a mea la e i totonu, aua o le faame'i mai o le container i o i le mea la e i ai le kamupani ae le i siakia, e le mautinoa la le mea lena. O lea la ua tatou vaavaai i le laasaga lea, ae tatau ona silasila i ai le Ofisa o Leoleo, aemaise lava lau Afioga foi i le Palemia, ia i ai se Tulafono e mafai ona malupuipuia ai auupega nei, ia pe toe fai foi le mea lea sa fai e isi Komesina o Leoleo, toe fai se faasilasilaga ina ia ao mai uma auupega ia e le laisenea ia ma faatamaia. Ia ma e tatau foi ona mamafa se moliaga mo i latou e faaaogaseseina lea… E pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, tuu ai i o i le falepuipui. Aua o ituaiga solitulafono lena e le aoaoina ai se isi pe a le ave e nofo i le mea e tatau ona aoao ai, ina ia aua ne i aumaia le tulaga lea, peiseai o le a faafefe mai ai tatou ia e faia pulega mamalu i tua o nuu ma alaalafaga. Pei e avea mea ia pei o se mea e tau faafefe ia tatou. Ae ou te talitonu lava au, e le faafefeina i mea ia pulega mamalu a alii ma faipule. E le faia i ni laau malosi, e fai lava i le tofa ma le faautaga. O le mea la lea ou te tatalo atu ai ina ia malupuipuia le soifua o le tatou atunuu. O tulaga ia sa oo i ai le saunoaga a le Palemia, ou te iloa foi e manaia foi, o le mea lea o le faaaogaina o taavale a le Malo. E sao lelei. Ou te manatua i lena taimi a o i le Public Works, e i ai le transport pool, e ave uma i ai taavale a le Malo, aua la a uma ona faaaoga e Matagaluega, ona toe faafoi lelei mai lea o taavale ina ia malupuipuia meatotino. Ou te le fai atu faapea ne i tuuaina se isi, ae leaga e i ai foi isi e maua ane i taimi faigaluega o la e tu le taavale a le Malo i o i le malae tapolo. Ae ta te musu e lipoti mai se isi, e faitalia ai lava le tagata ia a maua tonu ai lava e le Minisita ona silasila lea i ai o la e faaaogasese meatotino a le Malo. Ia pe ave taavale e faaaoga a uma le taimi o le Malo, alu le tagata i lona aiga faaaoga lana ia taavale. Leaga e tatau ona manumanu i meatotino a le Malo leaga o tupe a le atunuu. Ua ou vaelupeina lava ma le agaga faaaloalo le sui usufono mamalu o lo o saunoa, ua le uma le fia faafogafoga o le Maota ma le faalogologo atu foi a le Nofoa. Ae talu ai ua tatou taunuu mai i le tatou taimi manava, ma ua manatu foi e toe maua foi le avanoa o lau Afioga i le Fonousu a taeao e faaauau ai le saunoaga matagofie. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le po anapo o lo o saunoa le sui usufono mo Faleata 1. Ia, tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau lau saunoaga. Tulai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le ava tele ma le faaaloalo i lenei taeao fou ua tatou aulia i le alofa o le Atua. Ou te talitonu o le a le luaina lau saunoaga, ua lava ma totoe lau saunoaga e faapai ai aua paia ma mamalu o le tatou atunuu o faafogafoga mai. Aua e le mafai e sau upu ona faaopoopo pe toe toese paia ma mamalu o le tatou atunuu e le gata i Samoa nei, a o le faafogafoga mai a le tatou motu i Sasae. Ae tau ia ina ou faapea atu, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. O lea foi e tapuai le Afioga i le Palemia aemaise o le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, Sui Fofoga Fetalai ma Minisita Lagolago. Tainane foi lenei itu i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, le Afioga i le Sao Faapito, Sui Taitai foi ma sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa. Ae o le a ou agai loa e tau tulituli nai minute o le matou itumalo aua se sao i le Tala o le Tupe o lo o talanoaina nei. E agai atu i le Minisita o Eleele ma Fuagafanua. E ui ina fou le tulaga ua faasee i ai le tulaga o le puleaina o eleele ma ua faaigoaina foi o le eleele ma fuagafanua, ae i ai nai itu pei ona maua foi se avanoa sa talanoa ai i le Afioga i le Minisita, o i ai nai faafitauli e feagai ma le tulaga o tatou eleele ma tulaga o le tulaga ua i ai. Ae i ai taimi e masani ona fai ai mea ia o le compensate o fanua e aafia i le tulaga o galuega a le Malo, pei o galuega ia o le auala e alu atu agai Mulifanua. O le mea e matauina, o i ai isi vaega faaletonu la e i ai. E avea le compensation lena ma mea e fai ai e tagata, ou te iloa o le vaitaimi lea o le MNRE, fai ai e tagata fuafanua le mea lea e tau o le sketch plan, e pei e foliga se fuaina o se fanua, ona uma ane lea ua maua le tupe o le compensation, a ua faa-freehold atu ai ma le fanua tau Samoa. O se mea aupito sili lea ona le sao, ae na ona faapena atu toe silasila i ai, leaga o lena e ia te au faamaumauga o isi mea. Ae se i liliu foi faapena ae sue atu o se suli, ae sue atu o tagata lea e nonofo i totonu o fanua, a ua latou talaina tupe o mea faapena, ia ma fai ai fanua pei o se freehold. E tatau ona silasila totoa i ai lau Afioga i le Minisita. O le isi vaega taua i le mea lea, o mea ia o le faatinoga o lisi. Foi lele e avatu le lisi pe 20 eka ae alu le tagata lea na fai le lisi sublease fanua. Ona uma ane lea, ua tele ai le tamaoaiga o le tagata lea na avatu e lisi ai le fanua, ae laitiiti le tagata e ona le fanua. A o le faalavelave la e tupu, a oo ina faamuta faafuasei le lisi, afaina loa ma tagata ia e sublease i luga o le fanua. O le mea lena na ona faapena atu ina ia silasila i ai aua e i ai foi isi vaega o tagata o la e lisi le fanua, a o la e i ai le pamuvai. E le matua sailia e le Matagaluega le tulaga lea, a o lea ua ave le nofo lisi i le mea lea e i ai se pamuvai, ae faaaoga atu ai ma ia o tupe o pamuvai, ae ese le tagata e ona le fanua. E tatau ona matauina faapena, leaga a faaauau le mea lena, o se faiga aupito sili lea ona le sao. Ona ou see mai lea i le tulaga o le faiga palota, o le Ofisa o Faiga Palota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea a le Taitai o le Malo. Tuu atu i lau Afioga. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le alafai mai foi i fanuga lelei i lenei taeao fou i le tatou Maota. Le paia o Samoa na potopoto i le aufaigaluega a le Malo, tainane foi le paia maualuga o Samoa ua tatou faatasi ma le tapuai mai a Samoa. Sa nofonofo ananafi ma matau le anoa o finagalo lea na momoli mai e le sui usufono mamalu. A o le taeao lenei lea ua oo tonu lava i se tasi o mataupu sili ona taua i le taimi lenei i le tatou Paeaiga lenei, o fanua. O lena foi sa matau i le Nofoaiga lea na uma nei na fai ai le faiga filifiliga a le Faigamalo, toe faatulai lava le Matagaluega o Fanua a le atunuu. Fanua ma fuagafanua a Samoa. Aisea? Ua tele tatou faafitauli ua tulai mai, e le gata o fanua faaleaganuu, fanua a le Malo, ma Fanua Tumaoti. Pei ona matau, 3 Matagaluega a le Malo sa i ai, MNRE, Samoa Land ma le STEC. Fai ai lea o le faaiuga a le faigamalo sa matou i ai foi ina ua tea, toe fai le Matagaluega fou lea ua faatulai ma faatulaga e i ai le Matagaluega e vaaia uma lava tatou fanua. O lo o taoto foi le atugaluga tele o le atunuu i le mea tonu lava lea ua e saunoa ai, Land Taking Act. O le avega o fanua faaleaganuu e faaaoga e le Malo ma avatu ma avatu ai lava, lea e taatia ai nei le RT08, lea foi e vevesi ai i le taimi lenei. Ma o le mafuaaga tonu lena o le tilotilo mamao a le Malo, ia malu a tatou fanua faaleaganuu, ina ia aua ne i i ai se taimi e alu alu ai le tulaga lea ua tupu i atunuu uma lava o le Pasefika faapena foi le lalolagi, ua le o toe i ai ni fanua e tua i ai Samoa. Ua omai latou e tele tupe, ua omai latou e tele le tamaoaiga ona omai loa lea ave fanua tau i le atunuu. Ae lagona lava le agaga faafetai i le faavae na fai e o tatou matua ma le Tulafono Faavae, e le mafai, le mafai ona faatauese se fanua tau faaleaganuu a Samoa. Ia, ua ou lagona le tulaga o lea e te saunoa mai ai leaga o lea e tau faatulaga le Tulafono. Afai o fanua faaleaganuu ua ave e le Malo ona o ni atinae a le Malo, e fai aiaiga faapitoa, e le o atu le Malo soona fai, pe o atu fai pei o le ituaiga faiga lea a manao ai le Malo ave. Leai, e i ai aiaiga ma talanoaga faapitoa e tatau ona fai ma tatau ona taui fanua. Ma e i ai la ni aiaiga lea e i ai le atugaluga, a alu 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 ae le toe faaaogaina e le Malo, e tatau ona i ai lona malupuipuia lena i le va o le ona le fanua originally ma le Malo, po o le a le tulaga e toe fetuunai ai. Leaga o lea ua o faalemanino lava le Tulafono i le taimi lenei, ua alu atu fanua faaleaganuu ma alu atu ai lava. Ae lafo mai le faatuatuaga o lea e maioio ma iloilo lelei i le taimi lenei. Faafetai, 90 pe 80% o eleele o le atunuu o eleele faaleaganuu, ma e pulea e Samoa i le faavavau. E le mafai ona toe tupu le mea lea o le ave o fanua o le atunuu ma alu atu ai lava. O le agaga lena ua ou tulai atu ai, e taua lou finagalo i le faataatiaga tonu lava o le Tulafono lenei, ina ia malu fanua faaleaganuu, malu fanua e tau o fanua o le Malo, ia ma e i ai le faamalumaluga ia i latou o lo o i ai fanua tumaoti. O le faasilasilaga lea ma le faamalamalamaga i sui usufono o lo o saunoa. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Lau Afioga Ia i le masalo Fofoga o lea ua Fetalai maua o se le mea e fia faamalamalama. Masalo o lea ua maua mai e le sui usufono o lo o saunoa. Ia o lo o tulai mai le Taitai o le Itu Agai, o fea e agai i ai le faauilavea? E taua tele le mataupu lea e laga e le sui Ia, o lea e te agai i le sui usufono o lo o saunoa? usufono. Ia lelei, tuu atu le avanoa po o se mea e fia Ae faamalamalama po o le fia faasao. taua foi le faamalamalamaga a le Palemia. E i ai taimi e sese ai le aufaigaluega, e i ai foi taimi e sasi ai le Minisita. Ua ala ona ou taua le mea lea, ona e i ai le mea na tupu i lou foi taimi. Ua omai le Minisita ma le Faauluuluga ia te au, ou te saini i se pepa e aveese ai le 30 eka e ave ma se tasi o Esetete, ona ua uma ona faamalieina le latou talosaga i le 80, ae toe 30 eka ia e totoe, ae aumai la ou te saini ai. Ona ou fesili lea aua o le eleele lea e i Vaimoso e i lalo o le togatogo. Ia, faamatala mai lea ou fai atu, o eleele uma lava a le Malo e i lalo o le sami, e sau lava i le matafaga e tau i luga o le… e sau lava i le sami e tau i le matafaga i luga i le mea e gapa mai ai le sua tutui o le tai i so o se vaega o Samoa, o eleele na tau i le Malo. E faapefea la ona fai mai outou o le eleele lea o le eleele e ave i le Esetete lea? Ae fai mai le tala, ua uma ona fai i ai le Komisi Suesue. Ia ona ou toe faatonuina lea, Toe o e toe tilotilo po o sao oulua, e le mafai ona ou sainia se mea ou te iloa e faaletonu, e le ogatasi ma le Faavae. O le Minisita lea ou te talanoa i ai ma le Faauluuluga, a o le Faauluuluga foi o le Doctor. Ona toe o lea, e 6 masina ae toe omai fai mai, na ma tilotilo i le faila, o le faila o la e tusi ai le 110 eka a le Esetete lea. A o lea la e gapa le ma vaai i luma, ae ma tago atu i tua, e 110 le mea na talosaga i ai, ae na o le 80 le mea na pasia. O lona uiga, ana ou sainia le mea lea pogisa, e alu atoa lava le 30 o eleele o le Malo. E taua tele la le toe tilotilo i ai. O le i ai le tulaga lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e mafai ona lelei le Tulafono tatou te pasia, ae mafai ona sese tagata. O sese la lena, e faaletonu atu ai lava ma tatou eleele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le toe faamalamalamaga lena e fesoasoani i le mataupu. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia tulai maia le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga, e le o toe mamao foi lou taimi ona o le saunoaga faaauau mai anapo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli le faafetai i lau Afioga i le Palemia. O le agaga tonu lava lena, o le tele ia o eleele o le aiga lenei na ave i le taimi lea e ave e faaaoga e le Esetete Tausi. O lona uiga, afai ua le faaaogaina i le mafuaaga na avatu ai, toe faafoi mai. A o lea ua ou matauina, leaga e le i toe faafoi mai ae ave i le SLC. Faafetai la o lea ua manino lau saunoaga e silasila i ai le Malo, ae na ala ona avatu, o le faaaogaina i le mea e avatu ai. Afai ua le faaaogaina, toe faafoi mai. O lea foi la ua lalago mai i le finagalo o le sa Palemia, ia o le a lafo atu i ina, aua e leai se malosi ia te au nei ma le itumalo, ae o le a faamoemoe atu i ina. O lea ua saunoa mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, o au ou te musu i le mea lea faapea ou te le usitai, ae o le a oo sau tala i se faafetai. Sa ou asia galuega ia sa tatalo atu ai i lou itumalo, faafetai tele lava. O le auala laupapa lea e i Moamoa uta, matua manaia lava. Ou te oo atu i ai o la ua toe o le mea lea o le talipupuni o vai po o le a le tau o le mea lea ina ia aua ne i oso i luga le vai pe a oo i le taimi e tafe mai ai. O la la ua manaia toe laitiiti lava si mea maea Moamoa uta, faafetai tele. See mai lea i le isi auala laupapa lea e tala mai e fesootai atu ai agai i o i le auala lea e alu i le Vilimaa, le sau lea i Sinamoga ma Alafua, o la foi ua faagaoioi. Manaia ia, faatatau e agai atu ai foi lea itu e tuli atu i le Iunivesite. Ia toe lava la o si tamai alia lea e i le va lea o le pa a le Iunivesite lea e sau ai, ou te iloa e le tele se tupe e alu ai pe a… ina ia aoga le galuega ua faatino. Ia ona i ai loa lea o nai isi galuega sa tatalo atu ai i ina, a o lena e i ina le pule faasoa i taimi talafeagai. Toe lava o le auala laupapa lea o le kolisi faafaifeau i Moamoa, ia e tele le faafitauli o la e afifio ai nai Patele ma nai tamaitai taposa aemaise le kolisi faafaifeau, ia pe a faaaoga i ai tulaga e faasolo atu i galuega e finagalo ai le Malo. Ia ma gatai la i i Vaimoso i le alu lea i gatai i talaatu o le auala laupapa i le tafatafa o le falesa Metotisi, e le o lelei tele le mea lea, a o la e agai e toatele tagata e aumou ai. Faatasi la ma Moamoatai i le alu lea i luga o le mauga, o le lauleaga ia ae o le toatele ia o tagata la e i ai, e afaina ai nai a latou taavale. Ae a maua se fesoasoani, na ona faaleo atu lava i le faafofoga mai a le itumalo, ae le o ia te au se malosiaga e fai ai, o lena e taoto atu i ina. Aua o le itumalo lenei, e mafai ona ou fai atu, e muafale i vaitafe. tuafale i vaitafe. O galuega faafaifeau e le o se galuega suetupe, o le galuega sueagaga. O le mea lena, aua e te toe oo mai e fesili, leaga ou te le o vaaia se poloketi, ae o o le a le tupe e fesoasoani ane i le Ekalesia, tali sina faamanuiaga, ae tuu i i na tupe a tatou e fesoasoani foi mo isi polofiti a le tatou Fono Faavae. O le tulaga i le fale lea, ia na ona tatalo atu faapena, ai lava se manaia pe ana faapea e tai $2,000 a Fono Faavae e 51, ia aumai loa lea maua ai le $102,000 ae toe aumai se matou tupe se i tau faasoa e le matou itumalo e toatele. Ia ma o le fale lea e i i, a o le anofale la e i Lepea. A foi o le fale o le Mau lea e tu i Vaimoso, a o le anofale o le Mau la e tu i Lepea. O le a le uiga o lau tala? O la e lagomau ai i o Tupua Tamasese Lealofi 3. O le anofale lena o le Mau, leaga e soifua ma ola ae tagata latou te lagona le iuleo lea, Samoa ia filemu, filemu Samoa. E faaiu atu ai lea o lau faamatalaga e faapea, e leai lava se uiga o le tatou i ai i le Palemene pe afai e le filemu ai le atunuu. A o lau tatalo, a filemu le atunuu ona o tatou, o le matua matagofie lava. Faafetai tele lava i le lauga a le Archie si au uo o Mosese, ta i luma. Ia, ua faauma atu ia le lauga a Mosese, ta i luma e manuia ai, ae ta i tua, o lona uiga e liu tupuamasima ai. Ae o le tulaga i le lauga a le alii o le itu, faafetai tele lava. Oka se lauga na matagofie. E oona ma matuitui upu, a o upu a le taitai alofa, leaga o le matua alofa o le matua ote mai. O lea la, e manatua pea i lou loto a o faafogafoga mai le alii o le itu, leaga o le tootoo o Vaituutuu ma Finao. O le tootoo e faimea faalogo i ai le usoga a Pule. O lea foi ua lagona e le Palemene le feau taua, feau taua. Aua talu mai le aso lena, ou te iloa e oo mai lava le valaau a le Atua e tagitagi i ou taliga. Ua ta fealuai atu lava i le tele o taimi talu ona uma le lauga a le alii o le itu, pei lava ou te fealuai atu, e pei lava na o se auivi ua leai ni aano. Ona o le a? E matuitui upu, ae ou te lagona lea e faaiu le saunoaga le lauga a le alii o le itu, e fua se tapu. O lena e i ina lau Afioga i le Palemia ma lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, a tatou maua le agaga o le fefaamagaloai, taatia loa na mea ae tuli i luma so tatou ai. Ia alofa mai le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ne i meaane ua ou naunau ae te i ua soli ai Tulafono Tumau. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te iloa o le tiute tonu lava lea o le feagaiga a Tumua ma Pule, aua a i ai ni o matou faaletonu, ou te iloa e te faapalepale mai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi o le Sui Fofoga Fetalai. Ia, e momoli atu foi le faafetai i lau Afioga i le Palemia. O manatu lava e avatu, ia, o le faanaunautaiga, e le o se faigamalo a le FAST, o le faigamalo a Samoa, o tatou uma. Avatu so matou sao, a outou finagalo ai faafetai. A le tau e leai, o lena e ia outou le uta a le faimea. A ia faafualoa lou soifua, aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Minisita ma le vasega o Minisita o le Kapeneta, maua so outou finagalo, aemaise foi Minisita Lagolago. Liliu mai lenei itu o lea e afio mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, aemaise o le Afioga i le Sao Faapito ma sui usufono mamalu o le Palemene. Ia, o a ni faaletonu ua sola, ia ailoga tatou te faamasinoina e tatou tatou, o la e faamasino mai le Atua ia tatou. Ae leai lava se isi o tatou e atoatoa. O a foi ni faaletonu o le faafogafoga mai a le atunuu i se upu a Faleata 1, ia alofa ma faamagalo mai. A ia manuia le usugafono a le tatou atunuu i e o le a agai mai e faaalia o latou finagalo ma lagolago i le tatou Paketi ua tuuina mai aua se manuia o le tatou atunuu. Ia manuia lau Afioga i le, lau Susuga i le Failautusi ma le aufaigaluega, faapea foi le faafogafoga mai a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga. Malo le tautua. Ia alofa le Atua ia to mai manu. Manuia lenei aso i le faafogafoga mai i le usugafono a le Palemene o Samoa.